Де дика дойла массеран а, марша догӀийла шу. Шуна цхьацца болчарна хуур ду, вукхарна хуур хир дац. Цхьа шо хьалха нохчалла аьлла кино яккха волавелла со. Масийтта видео йина ас, масийттаза дийца а дийцина ас шуьга. Делахь тахана шуьга кхаъ баккха воьхуш ву ас хӀара видео, кеста вай цуьнга кинотеатрехь хьовсур ду. И кино йоккхуш а, и кино гойтуш а суна гӀо деш цхьа ассоциаци ю, «Вай ду» аьлла. Цара суна и гойтуш а гӀо дийр ду. Дуьххьара, Дала мукъалахь, 17 мая Парижехь, 24 мая Ниццехь, 6 июня Страсбургехь, кхечу гӀаланашна вай хьовсуш ду. Цу гулламехь со а хир ву, ловзархой а хир бу, актёраш. Шайн далахь соьга а, цаьрга а цхьацца хаттар дан йиш хир ю шун, вовшашна ган а гуш, диста а хуьлуш, довза дойуш Ӏийр ду вайца. Шайла информаци язйина хьокху чу кхуссур ю шуна. Шу хенан Дела реза хуьйла, Дала мукъалахь, кеста гур ду вай. Зелим, хьан цхьа а нохчалла дис а дисний? И хӀун къамел ду ахь деш дерг? Что такое Рим, Максимус? Хьайн дай бицбина са го, хьайн мотт бицбина. Французский, английский, гӀазкхий мотт буьйцуш лелачу нах йоцу нах. ХӀун нохчалла ду ахь дуьйцург, веана Франце вахьа а хиъна? Шен лорах хила хьахь цу маттах. Votre livre parle des cultures, mais aussi et surtout des langues. Bonjour Julie et merci pour votre invitation. Dernièrement, ce sont toutes les langues du groupe de langues NAC. Ce sont des langues des peuples du Caucase du Nord, comme le tchétchène ou l'ingouche, qui sont menacées d'extinction. Хьуна дагадогӀий ца хаьа суна. Хьо жима вара. ЦӀа уьйтӀахь дуккха а хуьлура кхара зезагаш.